Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj saib lawm cov ntoo yas no, peb yuav tuaj ua zog hlais lawm cov ntoo yas no na. Ces tag nrho tej puag nram tej no yog lawv li teb ntoo yas tag nrho xwb. Ces tag nrho puag tim tej no yog tag nrho. Ces tseem tshuav ob peb thij kuj tseem tsis tau muaj neeg hlais thiab. Ces tej roob tej hav no lawv cog ntoo yas puv nkaus rau xwb os. Ces hnub no peb tuaj ua lawv zog, peb tuaj ua zog hlais cov ntoo yas no. Ces peb nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb os, peb twb tuaj saib hnub ib lawm. Ces peb kuj hais tias peb lam hlais thiab no ces peb thiaj li uas tuaj hlais na. Ces ntawm no yog lub tsev pw. Lub tsev pw no ces lawv ua ib lub loj loj ces lawv mam muab kem ua ob peb hoob. Ces ib leeg pw ib hoob os. Ces kuj muaj ib co phab maj thiab ib co kuj loom lawv twb tuaj pw ua ntej rau hauv lub tsev no lawm. Lawv pw coob coob kawg nkaus rau hauv no, tab sis mas lawv mus hlais ntoo yas thiab lawv mus rau kua qaub tag lawm. Ces ntawm no nyob puag pem roob xwb ces tsis muaj dej haus thiab tsis muaj dej siv, ces lawv cug dej nag siv xwb na. Ces lawv ua cov kav yas li no, ua cov niag xav kav xim li no, toj dej los rau hauv lub hub no ces yoov tos tos kuv, toj dej los rau hauv lub hub no ces mam li siv xwb. Ces yog yuav haus dej, yuav da dej tej no no ces tuaj tso ntawm lub hub no siv xwb. Ces lawv ua ib hoob ib hoob tsev pw rau hauv no ces ib lub hoob li no ces siv ib lub hub os, ib lub hoob toj ib lub hub li no na. Ces yog yus pw hoob kawg nkaus tom no no ces yus siv lub hub kawg nkaus tom no. Ho yog yus pw lub thib ob, hoob thib ob ces yus siv lub hub thib ob. Ces lawv kuj yog hais tias faib ib leeg ib lub hub toj ib lub tsev thiab. Ces ib puag ncig ntawm tej chaw pw no ces nws kuj zoo li no thiab yom. Thaij thaij peb tuaj ua zog hlais ntoo yas rau nej saib na. Ces peb nyuam qhuav tuaj txog xwb, peb nyuam qhuav tuaj txog peb tab tom tsaws peb tej khoom saum tsheb nqis los. Hnub no es peb tuaj es ntuj los los nag kawg nkaus li ces peb tiv nag tuaj xwb. Ces peb thauj lub tshuab no tuaj es peb thiaj tau siv na. Yog peb tsis thauj tshuab tuaj ces ib chim peb kuj mus tsis tau nram nroog thiab, vim rau qhov peb pw puag pem roob no ces yuav mus yuav zaub noj rau puag nram nroog thiab. Ces uas peb tab tom thauj peb cov khoom nqis zom zaws. Kho siab kawg, ib tsoom phooj ywg tuaj pw puag tom tej hav zoov zoo li no xwb mas kho kho siab kawg nkaus li na. Lub neej ua zog no ces kho siab kawg nkaus li. Ces lawv yeej coj qaib tuaj yug ib yam li no thiab os. Coj qaib coj no noog tuaj yug tib si. Ces hauv lub pob tawb no lawv kuj yug ib co me nyuam noog rau hauv no na. Ces hauv no yog noog xwb os, tsis yog qaib, tsis yog os, yog noog xwb, tab sis cov noog no txawv txawv ne. Cov noog no txawv txawv, nej puas tau pom dua cov noog no na? Cas kuv tsis tau pom a. Noog los yog dab tsi ne? Ces lawv yug tau peb tug, peb tug noog txawv txawv rau hauv no. Ces yog hais tias nej uas leej twg paub no ces ho pab qhia kuv seb cov no yog noog dab tsi a. Peb tsis tau maj los, peb tseem xav nyob ib chim tso. Niam tseem nrog neb mus saib teb saib neb hlais qhov twg, thiab coj neb mus hlais yas rau niam saib thiab, niam tsis tau pom rau neb hlais yas li no. Niam xav xav mus coj niam mus ncig ib thib pem teb no. Ua yog kawg, tus qaib kom dab yeej kom tus kawg tsis nco qab lawm. Ntawm no yog peb cov zaub cov mov peb tab tom yuav noj su. Peb nyuam qhuav tuaj txog ces peb tseem yuav noj su na. Ces peb nyob teb chaws no ces peb ev cov kawm no ev yas os. Cov kawm no ces ev yas kua thiaj li tsis ntub yus. Ub, tej tsev hlais yas no xwb lawv xam maj ua tau zoo kawg yom. Nej tuaj nyob tom teb no los? Ub, cas nej cov qhov cub yuav tab lais luaj li thiab yom. Es nej sib tw los ua zaub ua mov ntawm teb no noj os. Es pem Yaj Lig lawv twb ua ib qho rau yus ua hauv tsev tsis yog los? Os, nej nyob tau kho siab kawg yom. Txiav tau los pov pawg lug no cia ib me chim thiaj tau taws rauv. Ces nej yeej siv dej hauv cov niag hub no xwb thiab los? Lub neej tuaj nyob rau puag tom teb niag, teb yas puag tom teb niag hav zoov li no mas kho siab kawg nkaus. Lawv kuj ua chaw rau yus nres tsheb thiab na. Ces lawv ua lub tsev loj loj li no ces ib leeg nyob ib hoob os. Lub puag ta kuv thaij pem ces yog lub nws muaj nws ib co nyob, ho lub nram no nws muaj nws ib co thiab. Es lub hoob thib ib ntawm no tsis muaj neeg nyob los muaj na? Hmoob lub neej tuaj ua kuj loos zog ces zoo no xwb lawm. Cas yuav nyob tau kho kho siab. Cov uas nyob tsis tau es ho tsis xuj es ho yuav rov qab mus tsev ces sau nra mus tsev thiab. Cov tuaj los tseem tuaj, ho cov sau nra mus tsev los tseem sau tas zaj tas zog yuav rov qab mus tsev thiab. Ces ob niag no nyuam qhuav tuaj txog xwb, ob niag no siv sau nra yuav mus tsev thiab. Tseem siv puag ib leeg ib pob khaub ncaws yuav mus tsev thiab. Cov uas tuaj txog xuj tsis tau los kuj npaj nra zom zaws yuav rov qab mus tsev thiab. Ho cov uas ho tseem tab tom npaj yuav tuaj los kuj npaj yuav tuaj thiab. Hmoob lub neej niam tuaj mab ua suav zog tuaj nyob zoo li no xwb. Lawv tuaj ua Hmoob zog hlais yas xwb los lawv niam tuaj thaiv tej qho niag chaw zoo li no, yug qaib yug os thiab. Tuaj nyob ces yeej nyob kiag yeej tsis rov qab los tsev li lawm ces yeej los tu qaib tu os rau puag nram Kuj Loom tej niag teb no ces tuaj ua lub neej nram tej teb no lawm na. Kho siab kawg nkaus li os. Ces lawv niam cog tej me pos tsw quav tej me no cia tau noj thiab. Ces lawv ua tej me chaw zoo li no yug qaib na. Qaib kuj vam vam kawg nkaus li thiab, khiav npoj ntws hauv tej no thiab. Es niam nyob tej lub me tsev zoo li no xwb os lawm, nej pom nej puas kho siab? Tej no qaib niam rau rau qawj qees zoo li no. Es lawv niam xov ib sab tod cog, lawv niam xov ib sab tod es yug qaib, lawv ho xov ib sab tom no yug os thiab. Ces cov khwj no ces tus tswv teb muab rau yus, yus thiaj li tau coj mus luaj ntoo yas kom ntoo yas txhob fab fab thiaj tau luag hlais thiab os. Ces sab tom no lawv yug os rau tom no. Es lawv niam tuaj ua kiag lub neej nyob puag nram tej niag Kuj Loom no tau muaj plaub tsib lub xyoos los no, lawv twb tsis rov qab los tsev li. Lawv niam tuaj tsim me qaib me os, tsim me khoom vaj khoom tsev rau puag nram tej no lawm. Qaib coob kawg. Nej yug qaib nram no qaib haj cav vam kawg yom. Qaib haj cav vam vam ho qaib cav pham kawg. Ob xyoo puas yog? Neb yeej nyob tib tug niag tswv no los? Neb yeej nyob tib tug niag pog ceb no los? Lawv mas hlais nyob, nyob pem tsev los twb tsis pom qab khwv dab tsi thiab. Ua, me nyuam ab, nej haj cas tuaj nyob nram no lom zem kawg yom. Ces peb pais os, los xauj nej li no os. Tsim no ces peb mus saib saib lawv tej teb yas thiab lawv tej chaw pw tag ces peb los noj su lawm. Peb los noj su tag ces peb yuav rov qab los tsev lawm. Hnub no ces kuv xa kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd tuaj mus ua kuj loom zog hlais ntoo yas xwb. Ces uas muab nkawd thau cia rau ntawm lub tsev no ces kuv los mus tsev lawm. Tab sis tam sim no peb kuj mus ncig ncig tshaib tshaib plab lawm thiab ces haj tseem los nthuav su noj tag mam li los tsev na. Ces muab thaij thaij rau ib tsoom phooj ywg tau nrog kuv saib hais tias peb tseem yog Hmoob Thaib xwb los peb kuj ua zog hlais ntoo yas ib yam nkaus li Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj thiab. Es peb txoj kev tuaj ua zog hlais ntoo yas ces zoo ib yam li no xwb no, es kom nej ho tau nrog kuv pom thiab. Ces hnub no tshav tsis kub ne yom. Hais dab yeeb nkawd hais tias kom muab dab yeeb nkawd tus qaib hau kiag no rau peb noj no. Muab peb twb nqa tau keb tuaj thiab, muab neb tus qaib hau peb noj ntawm no koj. Nej hmo peb twb nyuam qhuav noj qaib tas ces peb tsis nqhis neb qaib tuaj thiab ne. Cas tsis hais dab ntxoov tuaj peb noj mov? Niam tais muab neb thiab no. Ob niag tuaj hlais yas, ob niag tsis muaj nyiaj, kuv nqa nyiaj tuaj puab. Twb hais tias tuaj hlais yas tab sis tsis muaj nyiaj mas. Yog nkawd tsis los ces qe ib qho zaub qho mov rau nkawd. Yog nkawd tsis los ces muab ib qho zaub qho mov rau nkawd. Tsim no noj mov tag lawm ces, tsim no peb noj mov tag na, tshuav tais mov qhuav xwb. Tshuav tus pog ceb no tseem kheev. Nyab kuv twb muab koj tsis yog. Peb yuav mus saib dua ib daim yas tshiab na. Tsis paub hais tias daim no zoo li no lwm daim ho zoo li cas ces peb mus yos seb daim twg yog yus nyiam ces yus mam li hlais. Ces peb tab tom caij tsheb mus saib dua ib daim tshiab os. Ces tus ua ntej pem no yog tus tswv uas coj kev na, coj peb mus saib. Kev phem tas. Ntawm no yog lawv lub nkuaj nyuj na, lawv hais tias leej twg hlais lawv cov ntoo yas ces yuav tsum tau pub lawv cov nyuj no thiab lawv thiaj li kam thiab no. Yog hais tias pub nyuj xwb ces lawv kuj tsis kam thiab. Yog hais tias hlais yas xwb no ces lawv kuj tsis kam thiab no na. Ces lawv cog tau tej plag zaub nyuj ces muab txiav los pov pawg lug li no. Ces ib me chim txog caij noj ces mam li muab pov rau cov nyuj hauv no noj. Hauv no nyuj coob kawg nkaus li, ces kuv yuav tuaj ua zog yug nyuj na. Nyuj coob coob os. Nyuj coob tshaj plaws li, nyuj nyob lub niag tsev zoo li no xwb. Ces peb uas tuaj saib lawv li ntoo yas ces lawv hais tias kom uas yug nyuj thiab lawv thiaj li pub nyob no, thiab lawv thiaj pub yus hlais lawv cov yas thiab. Ho koj niam cov qos taum na ha, cov qos taum peb yuav pem tas lam na li. Pab qhab nab no, xyov yog tuaj hlais yas los xyov yog tuaj ua tsi cas, tuaj pw xa npais tshaj plaws. Tab tom tu tau ib hnab nra no yuav mus tsev na. Peb uas thauj ib pab tuaj ces ib pab yuav mus thiab no ces tab tom npaj nyob no yuav mus tsev, tos tsheb los ces mus tsev xwb os. Peb los tom teb yas los na, peb los ib txoj kev me me aiv zoo yam li no. Ces tam sim no peb muab tus muam thiab tus yawm yij nkawd thau rau pem teb yas ces peb los tsev lawm. Peb los ib txoj kev me me kuj loos ua liaj rau ob sab no tag nrho na. Ces muab thaij thaij peb txoj kev los pem teb yas, los pem teb yas los rau nej saib xwb.